Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Алёна Терентьева да «Аньяслӧн клуб», тайӧ Наталья Муравьёва да Елена Хозяинова. И сёрнитны ми кутам шойччӧм йылысь, вӧлӧмкӧ, тӧрыт вӧлі татшӧм гаж, коді шусьӧ «Гожӧм радейтысьяслӧн лун». О, сэтшӧм лӧсьыд гаж. Да. Наверно, ставным сэтшӧмъяс, да? Ставныслӧн тайӧ гажыс. Гожӧм тайӧ ичӧтик олӧм. Да. Да. Нывъяс, ті радейтанныд гожӧмсӧ? Дерт, радейтам. Ичӧтсянь радейтам. И мыйла? Но сы вӧсна, мый школаын велӧдчигӧн да университетын велӧдчигӧн сэки вӧлӧм каникулъяс. А ӧні сы вӧсна, мый гожӧмнас миян отпуск. Но отпусксӧ ведь позьӧ и тӧлнас босьтны. Но ми босьтам гожӧмнас. Меным кажитчӧ, медся бур отпускыс тайӧ збыль гожӧмнас, да, ведь позьӧ, потому что уна тор вӧчны, унала ветлыны, но в идеале. Да, и бура шойччыны. И бура шойччыны, да. И жарнас уджавнысӧ абу ёна окота. Кор ывла вылас жар, а тэн колӧ ветлыны удж вылӧ. Но и мен кажитчӧ, гожӧмыс тайӧ сэтшӧм кокни кад, кокни, ну вот, тэ верман 10 час рытын, да, петны сэні кӧмалін тшыкӧ босоножки и петін гуляйтны. Да, и югыд. Тайӧ кокниа вӧчан. Но тӧвнас либӧ арнас тэн сьӧкыд асьтӧ заставитны ли мый, мыйкӧ вӧчны, да, пасьтасьны, сэні колӧ шапкаасьны, да, видзӧдлыны, мый сэн, гашкӧ, зэрӧ, гашкӧ, мый. А гожӧмнас кыдзкӧ тайӧ ставыс кокни артмӧ. Торйӧн нин тэнад кӧ эм аслад керка, и аслад керка йӧр, либӧ тэ мунін деревняӧ, сэні тэ верман ывлаас и овны. Да, да, номъяс кӧ вӧлі оз дӧсадитчыны да лӧдзьяс. Но, позис бы и овны. Тайӧ жӧ, ми жӧ ичӧтдырсянь нин велалім ном дорас, и тайӧ кыдз сэсся шуны, гожӧмыслӧн пырся атрибут ли мый, да? Тайӧ гожӧмыслӧн юкӧн, да, сійӧ кыдз приложение гожӧмыслӧн, да? Татӧг некыдз. Натӧг. Натӧг. Да, натӧг, да. Но миян татӧн ещӧ бур на, мый войвылас кузьӧсь отпускъясыд. Ми вот 44 лун шойччам, а, шуам, неуна лун вылынджык, сэні жӧ 28. Ме ог тӧд, этшаджыкыс эм абу кытӧнкӧ. 28 тайӧ, буракӧ, медэтшаыс. Да и то ми думайтам, 44 лун, тайӧ сэтшӧм этша, сэтшӧм охота мед вӧліс куим тӧлысь, да? Июнь, июль, август, да. Кыдзи челядь дырйи, да. Да, кыдзи челядь дырйи. И 1 июнь, и тэ сэтшӧм куйлан и думайтан, вот лӧсьыд жӧ, да, сэтшӧм класснӧй. Тэнад куим тӧлысь. Но пӧшти нинӧм вӧчӧм. Шойччӧм. Да, да, да. Но артмӧ, гожӧм тайӧ равно шойччӧм. Но меным да. Миянлы, наверно, тадз, войвывса олысьясыдлы, войвылын олысьясыдлы. Весиг тэ кӧ ветлӧдлан удж вылӧ. А удж вылад оз артмы. Ӧні ведь ми ужалам июньнас, и ӧні зэв сьӧкыд, ывлаас бур поводдяыс, а тэн колӧ мунны удж вылӧ. Но всё равно ми вермам ӧбед дырйи, шуам, петны гуляйтыштны. Позьӧ, да. Да, кытчӧкӧ ветлыны сэн. Либӧ ассьыд делӧястӧ вӧчны, либӧ просто лолалыштны. Отпуск йылысь кӧ сёрнитны, отпуск и шойччӧм, тайӧ ведь абу ӧткодьтор. Абу ведь ӧткодьтор, или ӧткодьтор? Кодлӧн кыдзи, кодлӧн кыдзи, да. Кодкӧ и отпускас оз шойччы, петӧны отпускӧ, шуам, мунӧны дача вылӧ ли кытчӧкӧ, и сэні водзӧ уджалӧны кытӧнкӧ. Градъяс вылын. Но мыйла, тайӧ получайтчӧ, мый отпуск, тайӧ петін отпускӧ, и ӧти уджсӧ, но, вуджин мӧд уджӧ, да, шуам. Но кодлӧнкӧ, да, сэтшӧм. Юрнад уджалін, мыйкӧ сэтӧн печатайтчин, вӧчалін таблицаяс, ещӧ сэтӧн программируйтін. Вот. Сэсся петін, мунін дача вылӧ, сэтшӧм, сэтшӧм, шуам, град вылад, и кутін уджавны. Тайӧ шойччӧм или абу? Шойччӧм, сы вӧсна мый висьталам тай, отдых — это смена деятельности, выйым сэтшӧм, да? Да, да, да. Вот и тайӧ жӧ. Ог тӧд, менам дачаяс абу, и... Но деревняад ведь эм. Но деревняас ме гежӧда ветла, да, ылын сы вӧсна мый деревняас. Вот. И, ну да, но тайӧ бур. Тайӧ буртор, сы вӧсна мый кор тэ мыйкӧ кинад вӧчан, сійӧ тэнад мозгыд заводитӧ уджавны мӧд нога. Ӧти... Сэки тэнад мозгыд выгружайтчӧ, да? Да, да, ӧтитор, кор тэ мыйкӧ гижан ли мый думайтчан, да, гашкӧ, тэ физически нинӧм он вӧч, тэ верман пукавны сэні компьютер сайын, либӧ просто пукавны, видзӧдны ӧшиньӧ да думайтчыны, да. И тэ сідзи жӧ мудзан, тэ сідзи жӧ тшыг бӧрыннас, быттьӧкӧ тэ, кыдз шуасны, вагон ректӧмыд. А тэ нинӧм эн вӧч. Вот, а тэ верман, кинад, да, кинад нинӧм эн вӧч. Вот, а тэ верман, ог тӧд, петны сэні град йӧрӧ, мыйкӧ сэні кодйыны, либӧ ветлыны вӧрӧ, тэ нинӧм эн думайтчы, тэ сэні мыйкӧ ас думъяснад олін, но тэ мыйкӧ вӧчин кинад. И тэ он сідз мудз, кыдз тэ кор пукалін лунтыр и гижин. Ну да, совершенно. То есть тіян серти, нывъяс, шойччӧмыс тайӧ юр вемтӧ шойччӧдӧм. Ну, абу сӧмын. Абу? Келӧтӧ тшӧтш. Но сійӧ жӧ, кор ми мунам, шуам, отпускӧ кытчӧкӧ море дорӧ. Да, даже грездӧ, тэ жӧ он огородын сэні. А мукӧдыс ведь сідз. Но сідзи, но сэтшӧмыс, да, сідзи шойччӧны. Сідзи кажитчӧ налы. А гашкӧ, сы вӧсна, мый вот миян мам-батьным, тіян, наверно, тоже, да, шойччынысӧ вот просто сідз пукавны или мед, да, мед кок кресталӧмӧн сэтӧн пуксисны и видзӧдісны, шуам, забор вылас, ну, или сэтӧн турун вылас. Налы сійӧ проблема зэв ыджыд, и вот ме мамалы кор звонитла, сійӧ век шуӧ, вот талун лунтыр нинӧм эг вӧч, нинӧм эг вӧч, нинӧм эг вӧч, и луныс вошӧ, и ёнджык мудзи. Сылы колӧ быттьӧкӧ быд лун мыйкӧ вӧчны. Оз кужны найӧ шойччынысӧ, диван вылын пукалны, куйлыны, да, но ме ӧні аслым, ме сэтшӧм жӧ, ог жӧ вермы сідзсӧ, но ме ӧні аслым позволяйта, например, ӧти лун, шуам, да, но вежоннасӧ, шуам, тӧлысьын вообще нинӧм не вӧчны выходнӧй. Просто куйла. Просто куйла или мыйкӧ телевизор да лыддьысьны, мыйкӧ гуляйтны, нинӧм не вӧчны. И асьтӧ мед, главное, не кӧритны. Да, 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 да. Кӧритны кӧ кутан, тэ, конечно, верман. Да, да, но сійӧ, да, но юрад сійӧ всё равно пыр тэ думайтан, ак тэ кутшӧм. Но вот, значит, сійӧ эм на, да, юрын эм на, но телӧнад старайтчан всё-таки мӧд ногаджык овны. Сійӧ жӧ нӧшта миян йӧзыслӧн, тӧдан, мый йӧзыс шуас. Вот сійӧ та шуӧны психологъяс, мый тайӧ юалӧмыс, кор тэ ачыд аслыд тайӧ юалӧмсӧ сетан, мый йӧзыс та йылысь шуас, либӧ мый йӧзыс ме йылысь висьталас, да. Вот сійӧ юалӧмыс унджык олӧм, ну, чегис ли мый, Да. Мый тэ йылысь чайтас ачыс, да, асьсӧ кӧритӧ. Вот. И кор тэ кутан думайтчыны, мый йӧзыс шуас, вот менам мам, шуам, сійӧ зэв ёна радейтӧ ветлыны вӧрӧ. Сійӧ сэні шойччӧ, сійӧ висьталӧ, ме сэні шойчча. Менам сэні и давлениеыс бур, мый, и ме ачымӧс кыла бура. Но сылы колӧ сэні, ог тӧд, вотчыны, нӧшта мыйкӧ. И кор ме висьтала, но тэ эн мун вотчыны. Но тэ мун вӧрас ветлӧдлы. Лолалсынӧд. Лолалсынӧднас, да, тэ ветлӧдлы, тэ видзӧд, кутшӧм сэні мича ставыс, мый ставыс быдмис, сэні лэбачьяс сьылӧны, и сідз водзӧ. И сійӧ висьталас, мый висьталасны йӧзыс, йӧй мема тайӧ мунӧма, як тэ сэні ветлалӧ, шӧйтӧ. Но видзӧдлы, Алёна, мем кажитчӧ, мый вӧрас ставныс вермӧны шойччыны, да? Даже если тэ сэні вотчан, тэ всё равно кыдзкӧ да мыйкӧ сідз артмӧ, мый тэ сэні шойччан. Збыль. Но если кӧ, например, мама тэнад сӧмын вотчӧ, получайтчӧ, вӧрас сійӧ ягас ветлӧ ӧтикысь, кыкысь сӧмын. Но сійӧ эм, сійӧ ветлӧ сэтчӧ тшӧкыда. Но. Кор эм поводдяыс, кор, но, ягас эм вотӧсыс, да. Но вот ӧні абу юнь, тӧлысь. Ну, ӧні сійӧ вӧрас оз и ветлы, ӧні сійӧ. Но вот ӧні жӧ мӧдджык кад, ӧні кутшӧмкӧ огородъясын мыйкӧ садитчӧны, ӧні жӧ войвыла сёрӧнджык ставыс. Ну, садитӧмаӧсь, гашкӧ, ставыс. Но сійӧ, мый найӧ кыдзкӧ шунысӧ, кыдз сійӧ шуны, оз аддзыны, мый вӧчнысӧ, кор сійӧ кадыс, кор вӧрӧ оз ков ветлыны, кор турун оз ков пуктыны, кор огородын ставыс нин пуктӧма. Тайӧ кадыс, вот тайӧ кад коластъясыс, найӧ быттьӧ оз аддзыны, мый вӧчнысӧ, да, быттьӧ, да, ми нинӧм ог вӧч, ми дыш йӧз. Вот сэтшӧм. И асьнысӧ кӧритӧны, и та вӧсна оз шойччыны. Да, гашкӧ. А ті сэтшӧмӧсь, нывъяс? Но вот ме, Наташа висьталіс, да, ме вот тоже думайта, наверно, сэтшӧмӧсь, мый нинӧм вӧчан, кодыр нинӧм он вӧч, сэсся асьтӧ кӧритан. И ме аслам юрвемкӧд договоритчи, мый ме кута кӧ куйлыны, ме кута лыддьысьны. Быттьӧкӧ ме мыйкӧ всё равно ведь вӧча, да? Юрвемӧс кутшӧмӧскӧ аслым ме тайӧ вӧча. И вот шойчча, ме книгаӧн век шойчча. Мед ме мыйкӧ век лыддьыся. Ну, тайӧ классно, тайӧ. Ну, наверно, тайӧ шойччӧм, да. Да. И тайӧ кыдз кодкӧ видзӧдӧ кино, да, сійӧ жӧ картинаяс, а тані тэ лыддян, и тайӧ юрад чужӧны тайӧ серпасъяс. Кино видзӧдӧмыс, наверно, тшӧтш шойччӧм, да ведь? Бур кино, да, да. Миян эмӧсь юалӧмъяс, Александр Пивкин юасьӧ, кытчӧ мунны мӧданныд? Кытчӧ мунны мӧданныд? Шойччыны. Но медводз, дерт, гортӧ, деревня, июльнас ме век босьта отпуск, медым мунны деревняӧ шойччыны. Но ме кык пельӧ пыр юка. А мӧд юкӧнсӧ сійӧ уже видзӧдлам, кытчӧ артмас. Саридз дорӧ или Кытчӧкӧ мӧдлаӧ, видзӧдлам. Алёна? Но, да, мен кажитчӧ, гожӧмыс миян бӧръя вояс сэтшӧм бур, шоныд. И мунны кытчӧкӧ югӧс, шуам, саридз дорӧ, июль тӧлысьын, колӧ арнас ветлыны, да, шойччыны, да, саридз. Арнас кӧ тэ мунан либӧ тулыснас, тэ быттьӧ нюжӧдан гожӧмсӧ. Ну, и весиг кӧ саридз дорын, менам быд сэтшӧм традиция, да, июль вылас ме пыр муна грездӧ. Июльнас ми, наверно, тоже. И водзынсӧ ми вӧлі ог радейт мыйлакӧ деревняас ветлӧдлынысӧ, а ӧні прям вот зэв ёна кыскӧ прямо, меным прямо телепит меным сэтчӧ ветлынысӧ. А ӧні ведь ещӧ нӧшта эм сэтшӧм, нывъяс, но фраза ли мый ли, да, мый ӧні тэ верман аслыд гожӧмсӧ вӧчны, кор тэ кӧсъян. Да. Ну да. Эм кӧ сьӧм, эм кӧ сьӧм, то есть, да, водзынсӧ кӧ ми вӧлі сэтӧн ӧкмыс тӧлысь виччысям, кор нин июньыс локтас, либӧ июльыс, либӧ августыс, то ӧні эм кӧ тэнад сьӧм, то тэ верман гожӧмсӧ, шуам, январ тӧлысьӧ вӧчлыны аслыд, да? Но мем кажитчӧ, тайӧ вреднӧй. Ну, юръясыдлы абу. Но сьӧкыдджык, но акклиматизация, но тэ вот ветлін сідзисӧ некымынысь, но-ка висьтав. Но нет, ме эг ветлы тӧв шӧрсянь кутшӧмкӧ жар гожӧмӧ. Климатыс вӧлі эз сідзи ёна вежсьы. И зэв бур вӧлі, но эз вежсьы климатыс сідз ёнасӧ. А сідзсӧ ог тӧд, ме эг видзӧдлы. Эмӧсь нӧшта юалӧмъяс. Александр Чувьюров гижӧ: талун пӧ ещӧ ичӧт вокъяслӧн лун, кодлӧн тіян эмӧсь ичӧт вокъяс? О, менам эм. Абу. Менам эм ичӧт вокъяс, да. Точнее, менам эм ыджыд. Менам ичӧт вок эм, ме сійӧс зэв ёна радейта, и ме сылы сійӧс чолӧмала, дзигӧ да ёкала. А тӧрыт меным тоже ныв гижис, талун пӧ ичӧт вокъяслӧн лун, мыйлакӧ тӧрыт гижис. И менамысь пӧ окал ичӧтик менсьым вокъяссӧ. Ме окалі. Нӧшта Александр Чувьюров гижӧ: позьӧ ӧд и асьтӧ балуйтны да куйлыны лунтыр. Позьӧ, дерт, и колӧ. И колӧ, наверно, да. Только кыдзи сійӧ юрыдлы висьталны, но договоритчыны аскӧдыд, да. Асьтӧ не пинявны, да, мыйта лунтыр нинӧм эн вӧч. Но шуам, тӧвнас, ме бӧръяысьсӧ сідзсӧ вӧчи, тӧвнас, кор ме ветлі шойччыны, да, и локті, ме вӧлі мудзӧма, кык перелёт сэні, войя перелётъяс вӧліны, и ме вӧлі сідз мудзӧма, мый ме локті, кык лун просто видзӧді телевизор, сэні Гарри Поттер. Шойччӧм бӧрас шойччыны. Шойччӧм, меным колі шойччыны шойччӧм бӧрас. А тадзи ведь и шуӧны. Тадзи овлӧ жӧ, да. Кытыськӧ кӧ кор локтан самолётӧн да, войнас кӧ ещӧ лэбан. И сэки мӧд лунас. А тайӧ нӧ, это, виччысяна каверзнӧй юалӧмъясыс. А, заводитчис, да? Александр Пивкинсянь, да. Мен кывсис, тіян пиысь ӧти пыр Турцияын пять звёздӧн шойччӧ. Збыль? Ну-ка, ну, я признавайтесь. Збыль, дзик збыль. Петкӧдлыны окота. Да. А мыйла, Наташа, но, тэ кодыр мунан, шуам, но, Турция, да, шуам, сідз. А мыйла тэ бӧръян век вит кодзула, сідз шуам, отель? Ӧд миянлы, войвывсаясыслы, позьӧ оз шуны, мый главнӧй, мед саридз вӧлі, а сьӧкыд сарайын. Но, да, но ме ог пыр вит звёзд, вит кодзула отельясын, ме нёль кодзулаас шойччылі, но сійӧ Египетын, правда, вӧлі. Но вит сэні, потому что и уровеньыс мӧд, сервисыс ставыс, и сёяныс бур, и ачыс отельясыс, быттьӧкӧ ме старайтчам век выльджык отельясӧ, но ме лучше овмӧдча кутшӧмкӧ выль отельӧ, но коді моресяньыс ылынджык, шуам. Мыйла? Но меным сідзсӧ бурджык. Ог тӧд мыйла. Но тэ жӧ кор мунан кытчӧкӧ шойччыны, тэ кӧсъян, медым вӧлі бур. Да, мед ставыс вӧлі бур, вӧлі чистӧ, мед вӧлі бур мебель, бура вердісны, мед челядьыд, тэ жӧ он ӧтнад мун, тэ жӧ челядькӧд мунан, и мед челядь вӧсна, челядь вӧснас, да. А Турция сэтшӧм ещӧ страна, кӧні гожӧмнас зэв ёна быдсяма висьӧмъясыс, ротавирусъяс да мый да. И вот сійӧ бӧръян бурджык отельяс отзывъяс сертиыс, мед вӧлі чистӧ, мед сэні эз висьӧмыс сійӧ. Сы вӧсна мый ротавирусӧн кӧ висьӧны, сійӧ отельсьыс сэсся сэтысь оз мун висьӧмыс, и вермӧ некымын сезон чӧж кутчысьны. И кыдзкӧ вот, но старайтчам бурджык, да, отельяс. Но и ӧткодявны кӧ бара жӧ, ог тӧд, кыдзи водзӧ лоӧ, окота, медым бур вӧлі, да, ставыс вӧлі. Но босьтам кӧ сійӧ жӧ миянсьыным, да, Россияса отельяссӧ, кӧні эм, но all inclusive, ог тӧд, миян эм абу, гашкӧ, эм. Эм, да. Сійӧ ёна донаджык. Сійӧ донсӧ, да, но некымын пӧв артмӧ донтӧмджык лэбны Турцияӧ сэтшӧм отельӧ, либӧ мунны миян югӧ. Да. Да, и тані нин юалӧм, мыйта тэ ачымӧд. Но а водзынсӧ ведь некутшӧм вит звезда отельяс эз вӧвны, и всё равно став войвывса войтырыс вӧлі гожӧмыс локтас, и всё, миян югӧ, миян. Тайӧ вӧлі, наверно, ӧтка, ӧтка. Но ми ичӧт дырйи ӧтчыд вот ветлім тоже. Но ми ичӧт дырйи-то вообще эг ветлӧ, но всё равно кинояссӧ ведь видзӧдан, и сэні ставныс олісны сарайчикъяс. Да. И ещӧ на моресянь зэв ылын. Нинӧм мӧдыс эз вӧв. И ӧні эм уна, ме тӧда, мый мунӧны и олӧны сэтшӧм донтӧм баракъясын, сарайясын, сійӧ донтӧмджык, дерт. Но найӧ дыр олӧны, тӧлысь позьӧ олны. Тэ жӧ бӧръян, мый тэн овны сарайын либӧ овны отельын. Но ведь море вылас тшӧктӧны ветлыны куим вежонысь не этшаджык. Ми ставным ветлам, ме думайта, но 10 лун, и ме, но ме ас серти вот висьтала, мый ме 10 луныс, но зэв ёна тырмӧ, ме надо мудза, и ме гортӧ локта. Вот, а ті куим вежонысь дырджык? Ог, ми олам, но 10 лун, кык недель, а менам сэсся верӧс, сійӧ оз ёна радейт сэтшӧм шойччӧмсӧ, сійӧ куим лун мысти нин готов бӧр мунны. Шуӧ, ме тадзис ог вермы куйлыны, кыдзи ті верманныд тані шойччыны, ме ещӧ шойччи, ме тані мудзи шойччыны сэні, да, ме гортӧ тюленьяслӧн. Да, да, тюленьяслӧн. Ага. Но, нывъяс, миян ӧні лоӧ неыджыд коставлӧм, зэв дженьыд реклама, та бӧрын сёрнитам водзӧ. Ми бара веськыд эфирын, сёрнитам водзӧ гужӧм радейтысьяслӧн лун йылысь, пасъям сійӧ лунсӧ, да, сёрнитам шойччӧм йылысь, да, висьталам нин, мый унаӧн оз гӧгӧрвоны тайӧ шойччӧмсӧ, all inclusive-сӧ, да, оз вермыны сэні куйлыны пляжъяс вылын, сы вӧсна мый йӧзыс абу велалӧмаӧсь. Но а миян татшӧм юалӧм эм: коді тіян пиысь радейтӧ палатка да бипур? О, ме радейта. Ме тоже радейта. Тшӧкыда татшӧмыс овлӧ? Оз тшӧкыда артмы, потому что ичӧтӧсь на челядьыс. Но меным татшӧм шойччӧмыс кажитчӧ. Вообще, меным вот, кыдзи, давайте сы йылысь сёрнитыштам, кутшӧм тіян вот идеальнӧй, да, шойччӧм, да. Вот меным, мед ме аддза вӧр-ва, мед сійӧ лоас ю, даже турун, пуяс, и мед бипур вӧліс. Вӧліс бипур, и эм, шуам, вомъёрт, кодкӧд тэ верман сэтшӧм сьӧлӧмсяньыд мый йылыськӧ сёрнитны, да? Вот тайӧ меным идеальнӧй. Но чайта да, но да, сійӧ, конечно, бур, но бипур дорын вежонсӧ тэ он ол. Но некымын лун кежлӧ, да, ветлыны. Да, но кык луныс ведь тырмымӧн. Тырмас, тырмымӧн. Тэ вот пӧтан прямо, и зэв бура шойччӧдан, и юртӧ, и лысьӧмтӧ. Гашкӧ, телевизор видзӧдысьяс пиысь кодкӧ миян гижас, кутшӧм сійӧ идеальнӧй шойччӧмыс, идеальнӧй отпускыс. На серти, да? Да, на серти. Вот, шуам, отпуск ми сёрнитам, да, гожӧм тайӧ пыр миян равно отпуск, шойччӧм. Отпускыс ӧд дзик неважӧн на чужис. Ну, во 100 вояс, наверное. Вот сэтшӧм понятие, кыдзи отпуск, сійӧ жӧ эз вӧв, кыдзи йӧзыс сэки олісны. А шуам, 18-ӧд воын сӧмын Ленин гижис сэні постановление об отпусках. И кык вежон сэки сетчис, во джын кӧ мортыс уджаліс, сійӧ вермис босьтны кык вежон отпуск. А вот 36-ӧд воын нин отпусксӧ дженьдӧдісны квайт лунӧдз. И колӧ вӧлі уджавны во, медым тайӧ квайт лунсӧ босьтны. И сӧмын 70-ӧд воын отпусксӧ вӧчисны куим вежон. И ӧні пыр на сідз. И нӧшта, мый бурыс, отпускыс пырӧ стажӧ. Тоже. Кыдз шуасны, да. Солдат узьӧ, службаыс мунӧ. Да. Ми шойччам, ми шойччам, миян стажыс мунӧ. Да, тайӧ классно. И нӧшта сэтшӧм историяысь интереснӧй тор. Кор вӧчисны тайӧ отпусксӧ, кор уджалысьяс вермисны босьтны тайӧ шойччӧм лунъяссӧ, лоис сэтшӧм мытшӧд, йӧзыс эз тӧдны, мый вӧчны тайӧ отпускыскӧд. И уджалысьясыс унаӧн юисны. Просто тайӧ вежонсӧ либӧ кык вежонсӧ юисны. И весиг сэки кутісны, ну, печатьын сэтшӧм призывъяс лоны: «Пролетарий, не будь глуп, иди не в кабак, а в клуб». Но ӧні, ме чайта да, отпускас юысьыс эмӧсь жӧ. Да, но эм и отпуск, но эмӧсь, збыльысь эмӧсь йӧз, меным тайӧ пыр диво кӧть кажитчӧ, эмӧсь йӧз, кодъяс мунӧны отпускӧ, и найӧ пукалӧны гортаныс. Кык вежон либӧ куим вежон. Ме пыр юася: «О, отпуск, кытчӧ мунан?» Некытчӧ ог мун. Гортын кута пукавны. Но тайӧ ведь абу сӧмын оз, ну, кыдз шуны сӧмын. Мукӧдыслӧн сьӧмыс абу, мукӧдыслы некытчӧ муннысӧ. Да, эмӧсь сэтшӧм йӧз, кодъяс радейтӧны пукалны гортын. А муннысӧ пыр эм кытчӧкӧ, да. Домоседъяс. Да, наверное. И но, гашкӧ, налӧн идеальнӧй шойччӧмыс татшӧм. Гашкӧ. Йӧзсьыс шойччыштны, да? Йӧзсьыс, да. Ӧні ведь зэв ёна мудзӧны йӧзсьыс. Передачасӧ дасьтігӧн ми сёрнитім ӧта-мӧдкӧд, и миян нӧшта ӧти коллега висьталіс сэтшӧм интереснӧй история, мый коркӧ сійӧ лыддьылӧма, мый мужик петӧма, да, висьт, петӧма отпускӧ, босьтӧма зэв уна сэтӧн юантор, сылы тійӧ. Юантор да сёянтор. Сёянтор, нуръясянтор, да, зэв уна сэтшӧм нопйӧ тэчӧма, и пырӧма сараяс, водӧма телегаас, и ставныслы пӧ шуӧ, ме пӧ Москваӧ муна. И вот мортыс куйлӧ, шойччӧдӧ юрсӧ, сёйӧ-юӧ, и мунӧ Москваӧ, да. Да. Сэсся мӧд вежонсӧ сійӧ бӧр локтіс буракӧ Москваысь. Конечно, сійӧ уже нин локтӧ. И отпускыс помасис. Да, и сёяныс помасис. А шуӧны тай, походӧ пӧ мунан, мый тайӧ поход. Эм жӧ сэтшӧм определение, да, мый пӧ тайӧ поход. Сійӧ босьтны медыджыд ноп, сэтчӧ тырыс сёян сюйны, мунны зэв ылӧ, сійӧ ставсӧ сёйны и бӧр локны, да. Ну, да. Нӧшта эм татшӧм юалӧм: мыйла отпусксӧ шуӧны йӧзыс шойччӧмӧн, ӧд сэк нӧшта на унджык уджалан? Но та йылысь вот сёрнитім, да. Коді на кытчӧкӧ сиктӧ да дача вылӧ мунас, сэні мыйкӧ стрӧитӧны да, град чередитӧны да. Сэки да. Но шойччӧмыс жӧ тайӧ уджысь. Уджысь, кытысь тэ босьтін, да, кытысь тэ босьтін да отпусксӧ, кӧні тэныд мынтісны отпускнӧйяссӧ, да. Кодъяс вылӧ тэ мунін грездӧдз, сэсся некытчӧ эз тырмы, грездӧдз сӧмын тырмис отпускнӧйяс. И сэні шойччан, да. Но ичӧт дырйиыд ведь, вот кыдзи гижис Александр, отпуск пӧ тайӧ нӧшта на ыджыдджык удж и унджык удж. Ичӧт дырйи ведь тоже вӧлі, петан каникулъяс вылӧ, да, и колӧ, всё равно колӧ асланыд рӧдвужыдлы отсасьны. Ну да, сэні и миян и сенокос, колӧ турун пуктыны, вотчыны и сідз водзӧ. Тайӧ вӧлі тіянлы радлун али сэтшӧм провинность? Ичӧт дырйи тайӧ вӧлі сэтшӧм пытка, ме эськӧ. Да. Ме ог висьтав мамад. Да, гашкӧ, оз видзӧд. Тайӧ вӧрӧ ветлӧмыс вӧлі, ог тӧд. Ме эг радейт тайӧ вӧрас ветлыны ичӧт дырйи. Эг радейт турун пуктыны ветлыны, тайӧ, да. Тайӧ вӧлі сэтшӧм наказание. Ӧні ме радейта вӧрас ветлыны. И турунтӧ пуктыны радейтан. Турунтӧ пуктыны. Йӧрад кӧть абу. Но сы вӧсна мый торъяліс сэкся турун пуктӧмыс и ӧнияыс, да. Сэки ӧд вӧліны колхозъяс и частнӧйясыслӧн видзьясыс вӧліны зэв ичӧтӧдз, коліс ичӧт местасьыс, сэні, гашкӧ, ва, сэні бадь косӧ нӧшта мыйкӧ, сэсь колі, да, вучкӧсь колі пуктыны турун, киӧн сійӧс вӧчны, этша кадӧн колі уна вӧчны. Ӧні мӧдджык, да, ӧні ыджыд видзьяс, вӧвлӧм колхознӧй видзьяс эмӧсь, и найӧ эндӧны сэні, некод нинӧм оз вӧч, и... Да, ӧні ёнджыкасӧ и тракторӧн пуктысьӧны, и быттьӧкӧ ручнӧй трудыс кытчӧкӧ бокӧ вешйис, ёнджыкасӧ ставсӧ техника вӧчӧ. Ну, может, бӧр на воас ставыс. Но, код тӧдас. И нӧшта мый, гашкӧ, ме казялі, мый, гашкӧ, ӧні ми велалім тайӧ уджсьыс нӧшта на и аддзыны кутшӧмкӧ буртор, удовольствие ли мый босьтны, да? Сійӧ жӧ вӧрӧ ветлӧмыс, вӧрӧ ветлӧмыс жӧ сійӧ жӧ коли, сійӧ жӧ вӧрыс сулалӧ, сійӧ жӧ вотысыс быдмӧ, сідз жӧ номъясыс. Вежсис юрыд. Вежсис юрыс, да, и ӧні тэ кӧ, ме кӧ муна, да, шуам, вотчыны, меным тайӧ нин радлун. Шойччӧм, да, удовольствие. Но, может, тӧданныд, мыйын делӧ сэсся, нывъяс? Вот шуам, картошка, но босьтны, да, тіян шуӧны картошка керӧм, миян шуӧны каколь босьтӧм. Сійӧ сэтшӧм вӧліс, но сэтшӧм неприятнӧй удж, сэтшӧм ыджыд плантацияяс колӧ босьтны. Но, а менам эм тӧдса, кодъяс ичӧтысяньыс, мам-батьыс, найӧс велӧдісны, мый картошка босьтӧмыс тайӧ сэтшӧм праздник. Найӧ, шуам, рад мунасны, оз тэрмасьны сэтӧн, оз ӧдйӧ, ӧдйӧ, давайте, пока эз зэрмы. Вот радсӧ босьтасны, сэсся шуас, кӧстеритчам сэтӧн асланым семьяӧн, ставным пукалам сэтӧн, и вот сідзи. Гашкӧ, тадзи колӧ, вот шуам, да? Но ми сідз жӧ кӧстеритчам жӧ. О, давайте, ӧдйӧджык, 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 ӧдйӧджык. Да, да, кокньӧдны, да, кыдзкӧ, вӧчны праздник. Зэр ылас, мыйкӧ, ва сувтса валӧдчӧ, давайте ӧдйӧджык помалам. Да, вот кыдз шуин, вӧчны праздник. Праздник уджсьыс. Сійӧ, вот челядьыслы нин торйӧн. Сійӧ колӧ. Но видз вылӧ ветлігӧн ӧд сідз жӧ вӧлі, ми кӧстеритчам да пусям да сэні купайтчам да. Кодыр этша вӧлі колӧ пуктыны. Кадыс, но кадыс этша, но кор кадыс этша, уна колӧ вӧчны, да, не сэтӧн кутшӧм праздник, сэні рабскӧй труд. Дерт, кӧстерсӧ вӧчан, сы вӧсна мый колӧ сёйны. Но ӧні кӧ, шуам, да, бӧръя воясӧ ми видз вылас, ну, этша ветлім, но ветлім и сэні. А, гашкӧ, ну, час уджалім, сэні, гашкӧ, чай юыштам. А, сэсся бӧрын ӧд колӧ вӧчны. А, точно, миян жӧ мӧскыс абу, да. Ми жӧ просто, ми жӧ просто локтім, да, да, да. Вот. А челядь дырйи дзик мӧд ног нин ставыс вӧлі. И ӧні, ме чайта. Но ӧні, гашкӧ, челядьыс ёнасӧ оз ветлыны. А ті лагерьясӧ ветлінныд ичӧт дырйи? Детскӧй площадкаяс вылӧ. Ме лагерьяс ветлі, правда, эг саридз дорӧ, а ветлі татчӧ, миян республикаӧ, и сійӧ мыйкӧ 24 лун сэні ме любси, бӧрді, специально гижалі письмӧяс, и мед, но, мед синваыс, но, капайтас, мед специально. Мый ме бӧрда, да. Босьтӧй нин менӧ татысь, босьтӧй нин менӧ татысь. А сэсся мунан лагерьсьыс, и тэныд бара жӧ гажтӧм лагерьсьыс. Мыйла ме локті. Мыйла ме локті. Менӧ бӧрдӧны лагерьяс. Да. А вот ӧні ме видзӧдлі передачасӧ дасьтігӧн, мый ӧнӧдз на лыддьыссьӧ, быттьӧкӧ медся бур шойччӧмыс челядьлы тайӧ саридз дорын. И петкӧдлӧма топ-10, медся бур лагерьыс ставыс саридз дорын. Но меным зэв обидно, потому что миян лагерьясыс зэв бурӧсь, миян, шуам, Лозым лагерь, но сійӧ вообще идеальнӧй. Но тайӧ топ-10, наверно, Россияын. Но Россия пасьтала, но миян республикаын аслас топ. Да. А, ну, позьӧ и сідз, дерт. Но ещӧ и челядьсӧ, вот, мыйла саридз дорын, сы вӧсна мый мам-батьыс кӧсйӧны, медым кага шойччис кытӧнкӧ саридз дорын, эз миян республикаын, а шоныдінын, да. А тані миян республикаын, да, эмӧсь жӧ бур лагерьяс. Но просто, но ме, например, лыддя, гашкӧ, ті мӧд нога лыддянныд, мый челядьсӧ позьӧ бурдӧдны, но оз дорӧ виччыны, позьӧ и тані. Позьӧ? Позьӧ. Позьӧ. Ми, шуам, колян во ветлім море дорӧ, и кыдзи Наташа шуис, ротавирус, и ми ставным куйлім больничаӧ. Да. Кыдзи везитас, да? Да. И кутшӧм сійӧ миян вӧліс оздоровление, кутшӧм сійӧ миян вӧліс шойччӧм, ме ог тӧд. Сійӧ нин Наташа шуӧ, мый колӧ вит звезда отельӧ мунны, медым видзны асьтӧ. Но сійӧ тоже не факт, мый тэныд везитас. Конечно. Сійӧ быд ветлӧм поездка, сійӧ кутшӧмкӧ тоже. Рулетка. Рулетка, да. И шуӧны, кстати, вот врачьяс шуӧны, мый медбура мортыс шойччӧ и медуна витамин босьтӧ сы продуктасьыс, кодъяс вӧліны тані нэмсӧ. Сійӧ жӧ, тэ шуан, вотӧсъясысь унджык босьтан, ну, апельсин дорысь ли мый ли, коді вайӧма, кодӧс тэнад дед-бабыд эз сёйлыны. Но сійӧ, гашкӧ, шойччӧмыс тшӧтш. Но сійӧ миян эм. Но миян дед-бабъяс, прадедъяс эз сёйны. А шуӧны, та генетикаын сійӧ ставыс подулалӧма нин. Но ме чайта да, кага кӧ шойччӧ гожӧмнас хотя бы деревняын, хотя бы тӧлысь. Меным кажется, зэв бура иммунитетсӧ лэптӧ. Но вот ме сы йылысь и шуа, мый, шуам, деревняын и тані шойччӧмыс, гашкӧ, бурджыка. Но ёнмӧдӧ, да, и сетӧ дзоньвидзалунсӧ кагаыслы, нежели ветлыны, шуам, саридз дорӧ. Но, гашкӧ, миян кадыс помасис нин, да, ме эськӧ вӧчи татшӧм кывкӧртӧд, мый дзик веськодь, кӧн тэ шойччан. Море дорын, карын, грездын, тэ кӧ шойччан юрнад, тэнад кӧ бур настроение, тэ кӧ некод вылӧ он горзы, он пинясь некодкӧд, тэнад лоӧ ставыс бур. И удж вылӧ тэ петан бур руӧн. Да. Тэ дзик прав. Велӧдчам. Да, велӧдчам, велӧдчам лоны философиясӧн. Нывъяс, аттьӧ. Мый сёрнитінныд, мый волінныд. Но, аттьӧ, Алёна. Да. Мый нуӧдін тайӧ удж. Да. А эфир миян помасис, паныдасям выль лунӧ, тайӧ жӧ кадӧ, бура шойччан лунъяс колявны. Кольны. Кольны, да. Став бурсӧ.